Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, awˬ leh meuˇ paˇ neˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 24, ka naˉ ehˉ 5 taˍ leh 14 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh chaw maˇ maˇ ngaˬ lehˬ hkiꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ hiˍ yuˬ biˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ daꞈ ve leh bawˆ daꞈ tehꞈ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ piˆ leh teˇ piˆ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, zuhꞈ nawˬ hui htaꞈ hpeh yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ te pehˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw maˇ maˇ hkui htiˆ pfuhˍ paiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ maˇ tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ hiˍ yuˬ biˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yiˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve awˬ leh meuˇ paˇ neˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la biˇ la chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, hpehꞈ la biˇ la chehˇ ve yoˬ. Maꞈ yaꞈ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la ve maˇ k'oˆ, maꞈ bawˆ leh bawˆ daꞈ tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ hiˆ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hiˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ kaˬ le le teˇ ti le lo gaˬ peuˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ la leh hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yuˬ sheˍ ve chaw chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ yuˬ leh yuˬ loˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ ceh tiˉ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve chaw chaw teˇ hpaˍ htawˇ, hk'aˬ htaˆ htawˇ gu taˍ hehˉ taˍ leh nawˇ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ htawˇ gu taˍ hehˉ taˍ leh nawˇ chehˇ leh G'uiˬsha lo awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ cawˇ ve yoˬ.